What does the Bible say? Vajtswv phau ntawv hais li cas? Two most important things I need to know in the Bible, God tells me. Muaj ob yam tseem ceeb uas kuv yuav tsum paub txog Vajtswv phau ntawv, Vajtswv qhia li no rau kuv. A. Follow Him, law. A. Mloog tus Tswv kev cai. B. Go to heaven, gospel. B. Npaj mus ntuj ceeb tsheej, kev cai cawm dim. The Bible tells me that I am a sinner, law. Vajtswv phau ntawv qhia rau kuv hais tias kuv yog tib neeg muaj kev txhaum, kev cai. Romans 6:23a. Loos tshooj 6 nqe 23a. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Jesus Christ our Lord. Lub txim raug kev txhaum yog txoj kev tuag, tiam sis Vajtswv pub dawb txoj sia uas muaj nyob rau hauv Tswv Yexus Khetos peb tus Cawmseej. The Bible tells me that Jesus takes away all my sin and that He loves me. Jesus is my Savior, gospel. Thiab Vajtswv phau ntawv yeej qhia rau kuv hais tias Yexus tshem kuv kev txhaum thiab nws hlub kuv. Yexus yog kuv tus Cawmseej, kev cawm dim. Romans 6:23b. Loos tshooj 6 nqe 23b. What does God want us to do with the Bible? Vajtswv qhia li cas rau peb txog siv nws phau ntawv? God wants me to study the Bible, believe it, and obey what God tells me in His Word. Vajtswv xav kom kuv mob siab kawm nws phau ntawv, ntseeg cov lus uas muaj nyob rau hauv, thiab ua raws li Vajtswv cov lus uas nws hais tseg. Bible verse, nqi Vaj Lug Kub. 2 Timothy 3:15-16. 2 Timautes tshooj 3 nqi 15 txog 16. You have known the Holy Scripture ever since you were a little child. They are able to teach you how to be saved by believing in Jesus Christ. God has breathed life into all of Scripture. It is useful for teaching us what is true. It is useful for correcting our mistake. It is useful to make our lives whole again. It is useful for training us to do what is right. Txij thaum koj tseem yau los koj twb paub Vajtswv tej lus tseem ceeb heev, uas pub tau koj paub txog txoj kev cawm dim los ntawm kev ntseeg Yexus Khetos. Vajtswv txoj lus txhua nqi yog tawm hauv Vajtswv lub qhov ncauj los, thiab siv tau qhuab qhia, qhuab ntuas, qhia tus ua txhaum rov ua zoo, thiab cob qhia ua ncaj ua ncees. Your Bible is really a library of 66 books. Koj phau Vaj Lug Kub yeej yog ib lub tuam tsev uas khaws tau 66 phau ntawv. Old Testament, 39 books. Vaj Lug Kub Qub, 39 phau. Genesis, Chiv Keeb, Exodus, Khiav Dim, Leviticus, Kev cai Levis, Number, Xwm Txheej, Deuteronomy, Kev Cai, Joshua, Yausuas, Judges, Cov Thawj, Ruth, Luv, First Samuel, 1 Xamuyees, Second Samuel, 2 Xamuyees, First King, 1 Vaj Ntxwv, Second King, 2 Vaj Ntxwv, First Chronicle, 1 Keeb Kwm, Second Chronicle, 2 Keeb Kwm, Azariah, Exalas, Nehemiah, Nehemas, Esther, Exethews, Job, Yauj, Psalms, Ntawv Nkauj, Proverbs, Paj Lug. Ecclesiastes, Laj Lim Tswv Yim. Songs of Solomon, Xalumoos Zaj Nkauj. Isaiah, Yaxayas. Jeremiah, Yelemis. Lamentation, Nkauj Ntsuag. Ezekiel, Exekias. Daniel, Daniyees. Hosea, Hauxeyas. Joel, Yau-es. Amos, Amaus. Obadiah, Aubadayas. Jonah, Yaunas. Micah, Maikhas. Nahum, Nahus. Habakkuk, Habakuks. Zebadiah, Xefaniyas. Haggai, Hagais. Zechariah, Xakhaliyas. Malachi, Malakais. 39 Vaj Lug Kub Qub. New Testament, 27 books. Vaj Lug Kub Tshiab 27 phau. Matthew, Mathais. Mark, Malakaus. Luke, Lukas. John, Yauhas. Acts, Tub Txib tes Hauj Lwm. Romans, Loos. First Corinthians, 1 Kaulis. Second Corinthians, 2 Kaulis. Galatians, Kalatias. Ephesians, Efexaus. Philippians, Filipis. Colossians, Kaulaxais. First Thessalonians, 1 Thexalaunikes. Second Thessalonians, 2 Thexalaunikes. First Timothy, 1 Timautes. Second Timothy, 2 Timautes. Titus, Titus. Philemon, Filamoos. Hebrew, Henplais. James, Yakaunpaus. First Peter, 1 Petus. Second Peter, 2 Petus. First John, 1 Yauhas. Second John, 2 Yauhas. Third John, 3 Yauhas. Jude, Yudas. Revelation, Tshwm Sim. 27 phau Vaj Lug Kub Qub.